Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat datang di Bishop Electro. Pada video tutorial kali ini kita akan belajar bagaimana cara mengatur jam dan tanggal pada mesin fingerprint menggunakan aplikasi Attendance Management. Sebelum kita lanjut ke tutorial, teman-teman jangan lupa klik like video ini dan jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya agar teman-teman bisa selalu update tutorial terbaru dari Bishop Electro. Nah, sekarang di sini teman-teman bisa lihat untuk tanggalnya sendiri di sini 3 September 2022. Sedangkan sekarang bisa dilihat di komputer saya itu tanggal 11 September 2022. Dan untuk jamnya sendiri di sini teman-teman lihat jam 5.02. Padahal sekarang bisa lihat lagi di komputer untuk jamnya sendiri 16.40. Jadi di sini jamnya salah. Jam dan tanggal pada mesin fingerprint ini salah. Jadi kita akan mengatur sesuai dengan jam sekarang. Sekarang kita hubungkan dulu mesin ini ke komputer. Untuk teman-teman yang belum tahu cara menghubungkan mesin ke komputer, bisa klik link di deskripsi video ini. Sekarang kita buka aplikasi Attendance Management. Kita pilih OK. Nah, sekarang kita akan hubungkan mesin fingerprint. Di sini saya menggunakan jaringan, kemudian kita klik koneksikan. Kita lihat. Nah, sukses terhubung. Kemudian kita pilih pengaturan mesin. Kita klik pengaturan mesin. Nah, kita pilih Advanced Function, kemudian kita klik sinkronisasi waktu. Teman-teman perhatikan juga di mesin fingerprint ya. Kita klik sekarang sinkronisasi waktu. Nah, selesai. Kita perhatikan pada mesin. Nah, teman-teman bisa lihat lagi sekarang di mesin fingerprint. Sekarang untuk tanggalnya sudah 11 September 2022 dan untuk jamnya 16.43 menit. Jadi, kita mengatur tanggal dan jam pada mesin fingerprint ini menggunakan aplikasi Attendance Management hanya menggunakan satu kali klik. Jadi bisa lebih mudah ya buat teman-teman mengatur untuk jam dan tanggalnya pada mesin fingerprint ini. Demikian tutorial dari kami bagaimana cara mengatur tanggal dan jam pada mesin fingerprint solution menggunakan aplikasi Attendance Management. Jika teman-teman ada pertanyaan, silakan tulis di kolom komentar. Dan jika video ini bermanfaat, silakan klik like dan share video ini. Dan jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya agar teman-teman bisa selalu update tutorial terbaru dari Bishop Electro. Terima kasih dan sampai jumpa pada video tutorial berikutnya.